灣看世界，來看美國的準總統川普，佇咧就職的前一工，先佇咧華盛頓來舉辦著勝利集會。川普講，美國將欲展開全新的一工。伊講伊會共拜登政府一寡戇甲袂白像的行政命令馬上廢掉。美國閣一擺進入川普時代。 Tomorrow at noon, the curtain closes on 4 long years of American decline, and we begin a brand new day of American strength and prosperity, dignity and pride. 隨著欲轉來白宮的美國總統當選人川普，就職前先佮支持者慶祝，伊佇咧華盛頓第一資本體育館共全場的觀眾答應，會用歷史性速度和強度解決國家這馬當面對的每一個危機。 Every radical and foolish executive order of the Biden administration will be repealed within hours of when I take the oath of office. Oh, you're gonna have a lot of fun watching television. 川普佇咧這場集會，人真有自信，講話嘛真有個性，強調欲共失去一切揣著轉來，包括人權法律特殊予激進黨派意識形態消失。同時，重新上台就開始共美國史上上大規模的非法移民攏共趕走。 By the time the sun sets tomorrow evening, the invasion of our borders will have come to a halt, and all the illegal border trespassers will in some form or another be on their way back home. 川普閣講，若毋是因為伊當選，以色列和哈馬斯嘛無可能會停火。啊，若佇咧這場鬧熱的集會內底，川普的默契特斯拉執行長馬斯克嘛帶後生同齊來。 He's a very enthusiastic supporter. 川普閣當場學了馬斯克真巧，伊後生嘛真優秀。這是川普2021年1月7日以來，佇咧華盛頓頭一擺重要談話。外國媒體分析，這場集會談話和20號的就職演說，會成做伊第二擺任期的施政基調。路透社嘛聽人佇咧講，川普上任彼工，就會採取200外項的行政措施。 Hello，我是林仙怡。想要搶先掌握最及時的新聞資訊嗎？趕快訂閱、按讚、開啟小鈴鐺，鎖定華視新聞 YouTube 頻道。